Бүгінгі күндің популярды спорт түрлерінің бірі бұл боулинг. Сырттан қарағанда бұл ойын оңой көрінгенімен, ықмаларын білбесеңіз бір тойлы ордық жаратады. Дал ошол себептен кезектегі шығарылышта профессионал әдіс бірнеше кеңештерімен бөлішеді. Кезекте шығарылышта сіздерге боулинг бойынша 3 лайфхак айтып беремін. Анда мысалы ең бірінші лайфхак бұл қанты ырғытыш керек. Өзіңізге лайықты шарик таңдап алған соң, алып мұны мындай қылып ырғытасыз. Элдер монтип өйдө жанан ыргытат, ал тура эмес. Тура ыргыт үчүн сол бутту алда коюп, белди ылдый кылып, жер менен мындайынан тоголотосуңар. Ошондо гана жеңишке жетесиңер. Экинчи лайфхак жөнүндө силерге айтсам, дорожкада атайын стрелкалар турат. Ошол стрелкага тура ыргытканда гана жеңишке жетсеңер болот. Силерге ошол стрелканы көрсөтүп кетейин. Жети стрелка мындайынан турат. Оң жағынан үшінші стрелка атсаңар, шарик тамай ортасына тиет. Ошондо гана жеңишке жетүүгө оңой болот. Жаныңыздардагыларды таңалдырам десеңиздер, боулинг ыргытуунун дагы бир ыкмасы бар. Шарикти ыргытканда айланып барып ортосуна тиет. Аталган спорт түрү эс алып, көңүл ачууну камсыздай, дал ушул күнүңүздөр берекелүү жана ийгиликтүү улансын.